vivo. Hermano, echa los caballos que al patrón se le han tocado. Que encerremos el ganado y después montar el baño. Él sabe que ese caballo bajo varios mostradores. Pero como son, señores, se lo tendré que ensillar. Y me la tendré que jugar como yuyo entre las flores. Sé que baja con la boca y eso que no es cadeneado. Sé que se queda parado, pero echa si uno lo toca, me han dicho. Me han dicho que no se apoca, que es demonio en cualquier tierra. Y yo para hacerle la guerra me tendré que atar la faja y acribillarlo a rodajas, pues pucha mi suerte perra. Aunque esté muy pichoncito, le voy a explicar por si acaso. Hay muchos que de un porrazo viajaron al infinito. El patrón me tiene al grito por una sola razón, pues me pescó en el galpón picoteando a la sirvienta. Y hoy quiere cobrar esas cuentas a patas de un mancarrón. Traen al vallo cabresteando, mandado por el estanciero. Sí, parecía un parejero que lo pasean caminando. El negro lo está observando y sabe que hay garra sin duda. Pero si la suerte me ayuda no te vas a equivocar, porque te voy a apurar como lengua tartamuda. Con lo basto y la encimera, cortita medias cantora, le arrancó la boleadora pasionora su bandera. El bocado ya está en la pera y monta sin más tardanza. Lo estriba con la esperanza vencerlo en pleno duelo y dejar bajo aquel cielo un homenaje a la estancia. Lo desprendió con un grito, lo levantó en los pihuelos, hizo dos tajos en el pelo y se hizo un trompo el maldito. El que ha montado es criollito y blando como una esponja, y al envolverlo a lo monja le echa para atrás la cintura y le hace una escritura. Por donde empiezan las lonjas, se hace ovillo como gato, de a rato se acostalaba, pero por más que porfiaba que había negro para rato, como pintando un retrato que en la última avenida, y al ver que estaba vencida, que el triunfo era el del paisano, relinchando buscó el llano por esas cosas la vida. Así como este moreno, hay tantos que en esta tierra a un pingo le hacen la guerra tan solo por un estreno. Mi lengua trae un veneno, pero tiene sus razones. Me duele que otras naciones hablen de bastos y clinas. Si pienso que en esta Argentina no sirven, no sirven ni pachamones. ¡Señor! ¡Viva la patria! ¡Señor, viva!